Nunatsinni ombudsmandituaq Inatsisartut toqqartagaat. Ullumi ateqarpoq Gideon Jeremiassen. Gideon aasarli sulilereeraluartoq ilisaritissavavut inuttut suliaalu pillugit. Naja Mathilde Rosing Danmarksinnerlugu pinnerneqqusaannermut Miss Intercontinentalimi Egyptenimi ingerlanneqartumi peqataasoq oqaloqatigisimavarput. Nipilersoqatigiilli Sikasakkut juulliliivissoq saqqummersitaat silamut arpagit inuttaasa pulaartorinerisigut aamma eqqartussallutigu. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartorpoq siulleq ombudsmandi Gideon Jeremiassen, tikilluarit. Qujanaq. Gideon aasarli aggustip aallaqqaataani tassa atorfinipputit taamatut ombudsmanditut siulit ukiorpassuarni sulisimasoq Vera Leth soraarninngormat. Ukiup affaata missaa sulereerninni suna maannamut maluginiarsimaviuk atuuffinni? Tassa ima soorunami suliassat siornatigut suliareersimasut naleqqiullugu allarujussuit pulaffiginiarneri. Kisianni tassa aamma ombudsmand nunatsinni attuumassuteqartuusugut marluuvugut, taamatut oqaatigisariaqarpoq. Aappaa Folketingip ombudsmandia taanna ima nunatsinni eqqartuussiveqarfiit, politiit, sakkutooqarfiit aammalu parnaarussiviit sammisarivai ima akisussaaffigalugit. Taava uanga Naalagaaffiup ingerlatai. Aap. Ja. Taava sinneri Inatsisartuninngaanniit inatsisiliorneqartartut uanga sammisarivakka. Tassanilu soorunami suleriaatsip tassunga tunngassuteqartut ima taakkulu aamma killissaat uanga sungiusarlugit ima massakkut putsup iluaniikkunnaartut misigisimavunga. Aap. Nunatsinni pisortat innuttaasunik sullissinerat maannakkorpiaq qanoq innersoq maluginiarsimaviuk, qanoq ippa? Tassa nuna isorartorujussuaq najugaqarfigineqarnera aammalu ilaatigut pisortat avinngarusimasuninngaanniit ungasinnerujussui. Soorlu kommunerujussuit eqqarsaatigissagaanni qitiusumik allaffeqarfiit, soorlu Avannaata eqqarsaatigisoq Ilulissaleeri nunaqarfippassuit taakkua allaffissortunut ungasittorujussuuneri assut maluginiartarpagut. Aammalu allaffissortut ima isorliunerusunut ungasinneri ima taakku maluginiartarpagut, tassani unammillernartut illuatungeriinnut isiginiartarpagut malussarfigisarlugillu. Tassa imaappa, imatut isumaqarpa avinngarusimasumi najugaqarneq sullinnerlunneqarnerunermik kinguneqartoq? Tamakku oqaatsit atussallugit mianernarpoq, kisianni nukissat aammalu pikkoriffiit ima tamarmik nunaqarfeeqqaniissinnaannginnamik aamma. Taamaattumik eqqumaffissat aammalu ima ikiorneqarnissamut periarfissat avinngarusimasuniittut taakku maluginiartarpakka ima inorsarortut ikiorneqarnissamik ilaatigut pisariaqartitut nipangiinnartartut taakku maluginiartarpakka. Maluginiarsimavigimmi sorpiaat pillugit ikiortariaqarnersut? Tassa uagut suliarisartakkatsinni saaffiginnissutigineqartartut inunninngaanniit toqqartumik ima ukugajuttarput ima ilaqutariit iluanni ajornartorsiornerit, soorlu meeqqanik arsaagaanermi malittarisassat assigiinngitsorpassuarnik peqarami meeraq angajoqqaallu aamma illersorniarlugit. Taakkua ilisimanissaat inorsarorfigineqartarput avinngarusimasuni. Taakkulu takusaqaagut ima meeqqat ima soorlu arsaarinermut atatillugu malittarisassat tusarniaanissamut tunngasut aammalu meeqqat illersorteqarnissaat arlaatigut tamakkua ima sulisuninngaanniit pikkoriffigineqarnissaat pisariaqavissortartut isigisarpagut. Taanna assersuutaannaavoq. Assersuutaannaavoq. Ombudsmandip, Inatsisartut ombudsmandiata illit tassa akisussaaffigaatit Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfii, kommunit aamma tassa. Suu. Taakku. Tassa ima suliagut imatut inissisimapput Inatsisartut inassisitigut ima aalajangersaaffigisarsimasai. Ima pisortat ingerlataanni soorlu atuarfinniusinnaavoq, ima meeqqerivinniisinnaavoq, napparsimavimmiissinnaavoq, kommunit allaffiginiissinnaavoq, sumi tamakkua pisortat tamarmik ingerlataanni, inuit ataqqinassusilimmik pineqarnissaat nakkutiginissaa uanga isigisarpara taanna pingaarnerpaasartoq. Soorlu assersuutigalugu utoqqaat illuanni qanoq ima tassani najugaqartut suni pisinnaatitaaffeqarneri qanoq ippat taakku nakkutigineqarpaat, taakku ataqqineqarpaat. Tamakku assigiinngitsorpassuusarput, taamaattumik ima Inatsisartut inatsisitigut aalajangersaaffigisimasa annertoorujussuugami siammasissullutillu. Taakkua nakkutiginiarneri ima nukersornarsinnaasarpoq inatsisitigut. Qanormi maluginiarsimaviuk nunatsinni uagut kalaallit pisinnaatitaaffitsinnik ilisimaarinninnerput qanoq angitiginersoq? Tassa nunatsinni Ombudsmandeqarfik ukiut 30 massakkut atasimalerpoq. Assut ukiuni makkunani kingullerni ima uagutsinnut saaffiginnissutiginnittarnerit pisartut ima malunnartumik kalaallisut oqaasivilinnik taanna eqqumaffigineqalersoq assut malunnarpoq. Ukioq mannaannaq ima suliagut 20 procentimik ukiuni siullerni eqqiullugu annertusisimapput. Tassanilu saaffiginnittartut kalaallisut oqaasivillit illuinnarmik taakkua amerlaqaat massakkut, taamaattumik malunnarpoq, kalaaleqatitta ukiut 30 taakku ingerlaneranni pisinnaatitaaffitik aamma sumut qiviarsinnaanertik eqqumaffiginerulersimagaat. Kakkaammi qaffariarneq angeq. Suu, taamaappoq. Oqaatigisinnaaviummi taakkua saaffiginnissutaat tamarmik ilumut suliarisassatut naammassisassaanersut? Tassa ima suliatta annertuut ilagisarpaat ima ilitsersuineq. Tassa uagut aalajangisussaannginnatta kisianni innersuussisussaagatta aammalu pisortat pisariaqassapput ajoqersuullugu suliap uuma inatsit tunngavigalugu qanoq inaarneqarnissaanik. Ilitsersuinerpassuit suliarisarpagut, aamma innuttamut soorlu uagut kingulliulluta atorneqartussaagatta kommunimut assersuutigalugu, naammagittaalliummik sammisaqarutta kommuni naammasseqqaarlugu suliaa, taava soorlu socialankenævn suliaa aamma suliarineqaqqaartussaavoq uagut aatsaat kingorna akulerulluta. Maluginiarnikuuviummi ukiup affaata missaani sulininni pisortaqarfimmi Namminersorlutik Oqartussani, kommuninilu saaffiginniffissasi, naluara saaffiginnittarnersusi, suleqatikkuminarnera qanoq innersoq? Taanna ataasiakalaarlugu akiuminaappoq, ilai nalunngilara soorunami, soorlu napparsimaveqarfik eqqarsaatigigutsigu ima inorsarnerujussuaq tamatta tusaavarput isigalugulu. Taamaattumik suleqatigiinnerlunnermi imaqartariaqanngilaq kisianni nukissatigut inorsarnermi aamma tunngaveqarsinnaasarami. Aap. Taamaattumik taanna torrutiinnarlugu suna tamaat qulaarlugu akiuminaassinnaavoq. Aap. Isumaga malillugu. Kitiut erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit. Aamma inuttut ilisaritilaassagatsigiit, taamaattumik massakkut Sisimiunut nuulaassagatta. Aarit. Ja. Tassa Gideon Jeremiassenip meeraaqatigisimasaata Preben B. Ingemannip meeraaqatigiinnerminni pisimasut ilaat quersaarnalaarsinnaagaluartoq, qujanartumilli ajornerusumik kinguneqanngitsoq uani oqaluttuarnermini eqqaasaanut ilaavoq. Takulartigu. Maannakkut timersortarfiup inissisimaffigisaani 1960-ikkunni Preben Ingemanni aanakkumini naalungiarsummik taaneqartarluni meeraavoq. Ungasinngisaanilu atsinnerumaami Gideon Jeremiassen ilaquttamini Aqqaluartaamik taaneqartartoq angajoqqaanilu najugaqarput. Taamani TV-eqanngilaq, qalipaatilerlugu suli uanga takorloortarpara suna tamaat. Naalungiarsuk Aqqaluartaalu 1961-ernisaagamik Sisimiormiutoorlugu kusanaripput. Tassa uagut Aqqaluartaalu Mikilersuulluta meeraqatigiippugut amerlavallaannginnatta taamani Sisimiuni suna tamarmi imminut qanikkami, immitsinnut qanittorujussuusarluta. Naalungiarsuk aanakkumili oqaaqqissaarneqartuartarsimavoq sissaliartassanngitsoq, ullulli ilaanni Aqqaluartaalu sissaliarsimapput. Nukappiarakasiulluta suli atualerata sissaliarpugut tulattarfeqanngikkallarmat, taava umiarsuaqaraangat kunngit tulattarfia atorlugu tassa fabrikkip eqqaani, tulattarfeerannguaq ikaartaatit atorlugit tassunga tassa niuertortarput. Taavalu tassani eqqannguani havnekontoreqarpoq angivallaanngitsumik aappalaartunnguamik illumik. Takanunga kunngip tulattarfianut pikaseqaagut. Asuluunnimmi pitoqqagami tassani prammeq orangeamik tassa qalipaateqaqqooqqaaq taamatut tassungalu ikaartaqattaarluta. Pissittaqattaarluta mikingaaratta nukappiarannguit, naalannginnguit. Tassa suli tulattarfimmiilluta uanga tukeruttoriga prammi avalatsillugu Aqqaluartaa pissikkami. Taamaallaalliuna taqammukkami. Aqqaluartaa nakkarmat Naalungiarsuk soorunami tupassimaqaaq iliuusissaarullunilu qerattaannarlunilu. Qerattarninni qivialeriallarpunga havnekontoriminngaanniit appakaakkiartortoq arpaannaq kunuuteeraagaluaq. Tassuuna ikaartarfikkut arpaannaq. Takusinnaagamiummi aamma uanga qerattaannartunga taannalu naalliuttukasak. Puttallaqqeruttortoq nujaatigut tigullugu qaqikkamiuk. Tassa tulliani eqqaamasara tassa qummukajaakkoorpugut sissaminngaanniit qummukarluta. Aqqaluartaannguakkuluk soorunalimi ila qiiasukasaalluni, tujormisukasaalluni, allamik oqaaseqanngilaq oqaatsigisavakkit. Uangalu tassa nalunagu sissamukaqqusaananga pisoorusunnanga oqarfigaara: Soormiuna tukeriga illit pissikkavit? Uanga pisuusuteqanngilanga. 1970-ikkut aallartisimalereersut inissiarpassuit Aqqartarfimmi naammassiortorneqarmata Naalungiarsuk Aqqaluartaalu ilaquttatillu blokkeqatigiilersimapput. Taama illit eqqaamasimassavat Ole. Imaat Aqqartarfimmiilluni qanoq nuannertiginersoq, ataqatigiinnerlu qanoq annertusimatiginersoq. Ilaqutariippassuulluni tappikunga nuuppugut, taava aamma bloktooqatigiippugut uagut 202-miilluta, taakkualu 406-imiillutik, tassa angutaa viceværtiuvoq Aqqartarfimmi. Inersimasunngornitsinni taava soorunami tassami takorpiarneq ajorpugut immikkut ilinniaratta aamma. Taava massakkut naapittalerpugut tamatta massakkut Nuummi najugaqaratta naapikkutta eqitaarutta taanna eqqaajuartarparput. Ila, ai. Naa, ilumut illarunnaartut pileraluarpunga tusaqqaarakku. Nujaannak tigullutit. Makkulu ilingaq. Nujaannak tigullutit soorunami eqqaamavat, qaqimmatit? Suu, eqqaamakannerpara, suu, taanna. Ja, ja. Kisianni qalipaateqanngitsumik, uuma qalipaatilittut eqqaamaneraramiuk. Aappi, eqqaamavammi kisianni angerlamut aallarassi assortuussimallutit. Assortuuttukasiuvoq eqqaamavara. Ja. Tassa taanna oqaluttuarisa, meeraaninni, uanga kinaassutsinnut ersiutaasutut oqaatigisinnaavara. Naalasseritsiunngikkaluarlunga kisianni ima immi namminissarsiorneq uanga pigiuarakku meeraanermut annersaa. Aap. Meeqqat atuarfianni allaat ajornartorsiortutut isigineqartarlunga taamanikkut specialklassertitaasarlungalu. Hej. Sukkut tamaana qaajuniarsariuaannarama ila atuarfimmi pisut sammivallaarnagit. Avatinni illoqarfimmi pisut malersorlugit pillugit qaajusaqattaarnersunga pisarakku. Aap. Taamanikkut ima ilinniartorisakka aperineqaraluarpata ullumikkut advokatigusimanersunga, ombudsmandinngussanersunga imaqa illariaannassagaluarpoq taamani. Aap. Ha? Imaqa. Qangami naalaleravit? Ima soqutigilerpara taamatut atuarneq tamakku taanna silarsuaa. Ilinniarfissuarmiillunga ima makku Miilukkut, Henrik Williamikkut, Astrid Heilmannikkut ilinniartisoralugit. Assut eqeernerami inuit soqutiginartut tamakku. Taakkua kukukkaminnga taava tassanngaanniit naalanermut oqaatigisassaanngilaq kisianni tassunga massakkut inuunermut aqqusaarsimasanik pulanermut aallarniutaapput taakku. Aap. Preben soorlu oqartoq 61-ernisaavusi. Sisimiuni meeraanerit qanoq issimava? Tassa nalinginnarluinnartoq meeraavunga, ima ilaqutariit meerarpassuallit, ila uanga qatanngutiga arfineq-pingasuuvugut. Taakku tassa kalaallisut faarit perorsarpugut Sisimiuni. Taavalu aatsaat ima 16 ukioqarlunga iluamik Sisimiut qimarngaarlugu. Taamaattumik silama qeqqa tassa Sisimiuvoq taamani. Aap. Kisianni taava tassa meeqqat atuarfiat qimappat, 16 ukioqarlutit sumukarpit? Tassa allat kusanagut assigalugit efterskoleriarluta kingorna ilinniarfissuarmut maanga HF-eriarpugut. Aap. Eqqarsalersimassuutit, oqarputit ikinneqarlutit, inuit taakkua ila nuannersut, soqutiginartut, tusarnaarnerisigut. Qanga eqqarsalerpit soorlu inatsisilerituut juristitut atualerniarlutit? Kingusippoq ima 20 ukioqarlunga HF-imi naammassigakku ukiut tallimat saqisaarpunga ilaasalerlugu, sinerissami sumi tamanna sulisarlungalu illuliortunut peqataasarlunga suarsuppassuarnik suliaqarlunga. Ukiut tallimat saqisaarpunga taavalu taamatut paasereerakku suniarlunga aamma ilinniarnertuunngornissaq pisariaqartutut uani Tulluartut isigigakku taanna saassullugu aallartippara aatsaat 25 ukioqarlunga. Aa, aa. Suu. Aa, ja. Kisianni taava sumi ilinniarpiuk taannartaa inatsisilerituunngorniarneq? Tassa Københavnimiippunga. København. Københavnimi ukiut tallimat sinnilaarlugit atuarpara taanna. Aa. Ukiut tallimat sinnilaarlugit. Suu. En, to, tre kalaaginnarsimavat. Tassa oqartarpunga atuarneq eqiagakku sukkasuumik atuarama. Aap. Suu. Taava naammassigavit eqqarsarsimassuutit taasussuunga? Tassa inatsiserituut kalaallisut oqaluttut ikittunnguugatta assut aalisarneqartupilussuugatta, pisortaqarfinni assigiinngitsuninngaanniit. Ingerlaannaq tassani inissinniippunga Danmarkimi kontoreriarlunga Qallunaat Nunaannut Allanut Ministereqarfiani. Tassanilu sulillunga taamani aapparisara meeraqarfiga Pia Bianco atuarnerata naammassinissaata tungaanut. Taava 93-imi nunatsinni nuukkama taamani nuannarilluinnarlugu suliffiginikuusara aalisarnermut pisortaqarfik taanna. Ima 2002 tungaanut Bruxellesimi sulinerma eqqaassanngikkaanni taanna atorfigivara taamani. Aa. Kisianni piffissap ilaani aamma namminersortunngorputit, angumerisariaqarparput minutsit tunniussat iluanni. Namminersortunngorputit. Tassa ukiut inatsisit qaangiupput, ukiut qulit missaanni piareersariarlunga qamuguna. Taamani 2002 namminersulerpunga ima taavalu aasaq manna tikillugu illersuisutut advokatitullu tassa sulisimallunga. Suliassaaleqisimanngilatit namminersortutut? Suu, aamma pikkunarput suliagut taamanikkut assut ima inuit, inuusuttut naapittakkat oqimaannerpaat akornanniitsinnit uanga sullitarisarakkit. Aap. Eqqaamaniarigaana, aviisip ilaani atuarlugu illit advokatitut illersuisutut aamma sulisarninni, inuit akornanni pisartut immaqa annersaanerit, ajortumeerinninnerit soqqusaalliartorsimasut ukiut ingerlanerini taakkunani, taamaattoruna? Tassa soorunami uanga nammineq takusakka malillugu oqaaseqarsinnaagama taamatut uanga misigisimavunga. Ima inuusuttut, inuusulliartorlutillu, ukiukilliartorlutillu, aammalu misikkarluttumik, soqqusaattumik, sakkortuumik iliuuseqartartut. Ima ikiliartoratik amerliartoramik, una uanga artorsaatiginerpaasarpara inuusussiartuinnarneri sullittakkakka. Ja. Qanormi Taakkua artornartut massakkut qimappatit. Kisianni aamma massakkut suliatit artornarsinnaaqaat. Oqaluttuaraatit avinngarusimasuniittut. Kisianni aamma illoqarfinniissinnaapput ila nikeriarneq sapileqqasut. Inulerineq qanoq nungullarsaataasimanngila ilinnut? Nungullarsaataannikooqaaq qamuuna taamatut isertuarnanga oqaatigisariaqarpara imatut. Imatut advokatitut sulininni ukiut kingulliit soorluuna qanoq qarasara ila suligaluarami pitsanngoriartussaaq suliguma ila avatikka pitsanngoriartussaaq. Taanna misiginnginnakku, ja, killormut misigigakku sullittakkakka ima seqinermik isigiuitsuutsisut pissusillit ima amerliartuinnarneri. Ja. Ima suliami taassuminnga iperaanissaanut piffissanngorpoq siorna taavalu tassa qimappara ugguuna ombudsmandinngornikoq. Sulilluarina imaattoq suli eqqartuisinnaagaluaqaagut kisianni tassa naggaterpiaatigut kiitsigut eqqaamaviuk immaqa 80-ikkunniusimassooq, Danmarkimi juullimi nunatsinnut inuulluaqqusisoqarmat Sikasakkut nersornaaserneqarmata. Eqqaamaviuk? Taannaqqissaaq immikkoortillugu eqqaamanngilara kisianni. Eqqaamanngilara. Uani Sikasakka iserpata, aap, erniinnaq. Aap. Kingumut qiviarnitsinni Aarhus sumiissimassanerpoq, immaqa sumi pinerpoq, nipilersortut nersornaaserneqartut. Erinarsoqatigiit aamma, aap, ilaagamik akornanniikkavit? Aaralak. Aap. Aappi, takujumaarparput. Aap. Qujanarujussuaq sulilluarnalu Gideon Jeremiassen, Inatsisartut Ombudsmandiat. Qujanaq. Qujanaq. Kalaaleqatitta arajutsisimanavianngilaat arnaq pinnersorsuaq kalaallisuugut aallaavigalugit atisalersorluni Egyptenimi pinnerneqqusaannermi peqataasoq. Naja Mathilde Rosing, Nuummiumik Ulf Abrahamsenimik ataatalik, Maniitsormiumillu Mette Rosingiusimasumik Scheibimik maanna kinguliaqartumik anaanalik. Kalaaliussutsini pingaartillugu pinnerneqqusaannernut peqataasarpoq. Najap oqaloqatigineqarnera takulaartigu. 25-nik ukiulik kalaallimillu ataatalik Naja Mathilde Rosing nunarput nittarsaatiitigalugu nunarsuarmi arnat pinnerneqqusaanneranni decembarimi Egyptenimi pisumi Miss Intercontinental 2023-mik taaguutilik peqataaffigaa. Naja Danmarkimi maanna najugaqartoq Illermiit attavigaarput. Arnarpassuarnik nunarpassuarni 80-iusuni assigiinngitsuni normu qassimut inississimanini ima eqqaavaa. Så jeg kom med i top 22. Og så vidt som jeg ved, så er jeg faktisk den eneste fra Danmark, der er kommet i top 22 af alle os, som har været sendt afsted. Top 22-mut inissippunga. Paasivaralu Danmarkimeersunit peqataasunit tamanit kisiartaallunga top 22-mut inissisimallunga, Naja Mathilde Rosing unnersiorpoq. Naja arnakkataarsuuvoq, tassami 1 meter 80-imik angissuseqarpoq. Pinnerneqqusaanneq pinnerneqqusaannerinnaanngilaq, aammali kulturimik nittarsaassinermik ilaqartussaavoq. Nunarpullu taamaalillugu nittarsaappaa. Jeg har været med i Miss Danmark, og dermed bærer jeg Danmark på mit bånd. Men fordi at jeg er halv grønlænder, Miss Danmarkimi peqataanikuuvunga, taamaammallu sakianniittoq porneq Danmarkimik allaqqavoq. Affarmilli kalaaliunera pillugu nittarsaassisumma Kalaallit Nunaata nittarsaanneqarnissaa aamma tapersersorpaa. Uannullu pingaartuuvoq siulikka inuit atisatigut soorlu kalaallisut nuilarmioqarlunga nittarsaanissaat. Tassanilu peqataaffigisanni atisanik kulturerisamik nittarsaassinermik imalimmik unamminertaqarportaaq. Imatut paasillugu atisat ileqqutoqqat atoqqissaartariaqanngillat, tassa kalaallisooqaqqissaarluni pisariaqanngilaq, kisiannili nuna aggerfigisaq pillugu oqariartuuteqartussaalluni. Tassa imaappoq atisatigut nutaaliorluni nunagisaq nittarsaaneqassalluni. Naja Mathilda Rosing erseqqissaavoq sunik atisaqarluni taamatut saqqummernissani sivisuumik isumaliutigisimallugu. Aalajangersimallunilu inuit kulturiat tulluusimaarnartumik saqqummiukkusullugu. Altså, det er ikke blevet set før i den konkurrence, jeg var med i, at der er aldrig nogen, der har, altså, der har haft nogle inuit-elementer med ind over. Siornatigut inuit kulturiat tassani unamminermi taamatut nittarsaaneqarsimanngisaannarsimavoq. Taamaattumillu pisoq uannut persuarsiornarpoq inuppassuarnillumi atisat atukkakka qisuariarfigineqaqaat. Kamiit atugassakka atisama sinneranut tulluartuunissaat designerlugu tassa ilusilersorlugu sivisuumik suliaraakka. Inuillu pakkarisartagaattut niaqqunni uliguaqarnissara aamma pingaartissimavara, Naja oqarpoq. Tassa inuit kulturiata ersersilluarnissaa assut ukkassimavara. Inerneralu kusanarluinnartoq assut nuannaarutigalugulu tulluusimaarutigaara. Naak allanut sanilliullunga kiinara assakkalu kisimik nuisagaluartut. Allammi kiattormiuugamik uinii ersinnerupput. Nammineerlungalu atisallu atukkakka nammineerlunga ilusilersugaraakka siunnersortilerlunga. Naja Mathilda Rosingip kulturit assigiinngitsorpassuit peqataaffiginerani nunatta ilisimaneqaqqatornera malugisarsimaqaa. Jeg kan huske, en dag, der havde jeg taget min attest, jeg har lånt en perlekæde af hende, ikke også? Atsamma nuilarmiui atorlugit qaqigama oqalupput Afrikamiorpalaarnerarlunga. Taava akivakka Kalaallit Nunaanneerlunga. Asuuna aamma akisut Mexicomiorpalaarnerarlunga. Taava naqqeqqikkaangakkit nunarput sumerpiarmiornersoq nalusarpaat, ikittuinnaat kisimik nalunngilaat soorlu Canadameersut. Peqataasorpassuimmi naluaat nunarput sumiinnersoq, taamaammat tassuunakkut qaammarsaaqataanera nuannerpoq. Naja Mathilda Rosing oqaluttuarpoq Nuummi Hotel Hans Egedep saaffiginnittarfiani sulitilluni avataaneersup hotelimi najugallip kajumissaarsimagaani tassunga peqataaqqulluni. Qinnuteqariaramilu taamaalilluni misigisatsialammut alutornartumut peqataasinnaalersimalluni. Jeg vil faktisk sige, folk var virkelig, hvad hedder det nu, begejstrede. Oqartariaqarpunga qaqigama inuit tupaallaqaat, assorsuarlu inuiaqatikka taamatut nittarsaassinnaagakkit tulluusimaajummerujussuarpunga. Det betyder rigtig meget for mig at ligesom være stolt af, hvor jeg er fra. Det Tassaniillunga misigissuseq takkuppoq imaattoq: Maanna naggueqatikka inuit sinnerlugit maaniippunga nittarsaallugillu. Tamannalu assorujorujussuaq tulluusimaarutigaara, Naja Mathilda Rosing oqarpoq. Nuannapput. Nuannattorsuupput. Nå, nipilersornerup silarsuaani peqataasut ilaat maannakkut issiaqatigaakka Sikasa. Nipilersortartut taakku. iTunes, Apple Music, Spotify allallu aqqutigalugit nutaanik saqqummersitseqqammerpusi, Silamut arpagit. Taama taallugu. Sikasa Silamut arpagit. Tikilluaritsi Usi, saqqummersitsinissinnilu pilluaritsi. Sooruna taama atilik, Siiva? Arpattarami. Silamut arpagit. Aappi. Tassa eqqarsaatiginikuugakku inuit ilaa imminnut mattuseqqasaramik ilaa. Arlaatigut immaqa sorpassuarnik peqquteqartik imminnut mattuteqqasarput. Taava taanna Erinaq taallarlu suliarinikuuara. Taava qaliatsinni matoqaratta panimma qalipagaa tassa matu taamatut isikkulik. Taava taanna isigalugu eqqarsaatigeriataarsimavara immaqa una assiliukkukku. Taava taanna pinngorpoq eqqarsaat inuup imminut mattuteqqalluni anerusunnera taavalu aamma immaqa ikiortissaminik arlaatigut ujarlertussanngorlugu taanna eqqarsaat pinngorpoq. Ilissi nalunngilisiuk taamatut tunngaveqartoq? Uanga oqaatigissagukku naamik imatut aamma Siivap ima taalliaatini imatut uatsinni nassuiaanneq ajorpaa ila aamma immaqa. Nalinginnaasumik aamma imatut eqqarsartitserusuttaralugu immaqa tassami ilissi nammineq ila ima eqqarsaatisi atorlugit uku taalla tatussuasi nammineerlusi. Taamaattumik iluamik ila itisilerlugit nassuiaanneq ajorpaa saqqummiukkaangamigit erinaatini imatoqqissaaq tassa ippoq ila. Tassa taamaammat paarnaarneq ajorpaatigut aamma taamaalilluta uagut nammineerluta eqqarsaatitsinnit aamma. Tassa aamma taanna tunngaviuvoq tassani taalleriatsinni arlaatigut inuup nammineerluni eqqarsaatigilaarnissaa ilaa imannak nassuiaannagit taava arlaatigut nassuiaraluarukkit imaat taallat ammasut arlaatigut ilaa inunnut arlaatigut eqqarsaatissaralugit immaqa ajortillugit tunniunneqarsinnaagami. Taalleriaaseq taanna imaakkami inuit nammineerlutik arlaatigut eqqarsalaarnissaat ilaa. Ilisimaneqarluaraluaqaasi kisianni ilisaritilaassavassi tassa Naalagaat, Sikasap Naalagaat. Ila, Siva Fleischer. Tassa guitarertoq erinarsortorlu. Hans Jukku guitarertoq erinarsoqataasorlu, Hans Jukku Noasen. Taavalu Nukannguaq Geisler. Allassimapput pattagissanik, pattagissat arlallit. Isumagisimavatit taakku. Ja. Titken Jakobsen illit qatitoortuuvutit. Aappi taavalu Nino Fencker tumerparpaartoq. Ja. Taakku kingumut qivialaarnitsinni takuagut kikkut nipilersoqatigisimanneritit Siva. Originalininngaanniit kisiartaavit? Tassa taamaappoq. Immaqa aallartikkattali allanngoqattaarluta pisarpugut ila immaqa Nuusiarput siulleq ilaapput aallarteqatigut tamarmik taava aappassaani ikiliartorput taava pingajussaani uanga kisimiilerpunga. Piita taamanikkut qaaqqusaalluni arlaatigut nipilersoqataagunarpoq taava tassanngaanniit kisiartaallunga ingerlalersimavunga. Kisiannimi qangalilaarli nipilersoqatigiittalerpusi ilaa. Takusinnaavarput. Ukuulluta tikikkikkut kingusinnerulaartukkut ilaalerpoq kisianni Hans Jukku, Nukannguaq uanga Siva nipilersoqatigisalerparput. Siullerpaamik nipilersoqatigeeqqaarparput 2004-miunnguatsiarpoq Aliikkusiarfimmi. Aap. Taava taamanikkut uagut Aliikkusiarfiup nipilersortoraluta taava Siva pulaartuulluni. Taassuma kingorna eqqaamaqqissaanngilaq qanorpiaq pinersoq kisianni. Sianerpoq. Ima. Naamik, illit qanormaanna. Sianertut, illit sianertut. Aa. Taava aallartinnissaq pillugu. Suu, taava. Uanga sianerpunga. Minneqarputit. Taava tassa eqqaamanerlunngikkukku 2005-imi sungiusaqatigiittarluta aallartippugut taavalu 6-imi saqqummerluta Sikasap nunatsinni uterteqqiusallugu taamatut. Aa. Taava 8-mi imaattoq Nuup timersortarfissuani ilaa. Naamik, 6-imiunnguatsiarpoq. 6-imi. 6-imi. Joo. Taamani qoqingajallaratta isiginnaartusarnaartut. Aa. Suu. Nipaannik. Ja. Assut. Aa. Pinneq. Pikkunartupilussuarmik taamanikkut misigisaqarpugut aamma. Taavami imaattoq. Apeqqutissami tullia pisariaqarsimanngikkaluarpoq. Sikasap nipaa, ilisarnartoq taanna. Nipilersoqatigiit taakkua nipaat. Atulissallugu qanoq issimava, Hans Jukku? Imatut annertunerusumik isumaliutiginikuunngilarput kisianni ila imaakkami Sivap erinniaa taakku nammineerlutik ilisarnartortaqartarput aammalu allaalaartarlutik ilaatigut. Kisianni immaqa misigisimalaarsimassuugut, okay, imaattoq. Arlaatigut aappaluttunnguamik titarneqartariaqassooq. immiussaareersimasut taakku eqqarsaatigalugit. Immaqa aamma nalunngilara nipilersoqatima arlaat aamma ilaatigut nipilersornermikkut nuusiatoqqat taakku siulliit eqqaanialaartaraat arlaatigut iliuuseqarnermikkut. Kisianni imatut taamatut nipeqassasumik oqarluta immiussigunanngikkaluarpugut. Aa. Aja. Soorlu Nino oqartutit, aammalumi Siiva, tassa inuup nammineq aamma ilissi nipilersortartutut inuup nammineq qanoq misigisimassava, erinaq una, taallaq una, taamatut? Tassami imaakkunarpoq tamatta immikkut imaat uunga suliatsinnut tunniussassaqarpugut ilaa, taassuma iluaniippoq aamma nammineerluta kinaassusinnguarput ilaa, taanna qimarratigisinnaagunanngilarput, soorunalimi aamma taanna ilaavoq. Kisianni Hansiukkut oqarneratuut ilaa taanna ima arlaatigut tassami malitassaqarpoq ilaa, taavalu taassuma iluani sulisinnaalluta qanorsuaq ilaa. Immikkuullarissuserput nammineq kinaassuserpullu aamma atorlugu. Aa. Aamma imatut oqaatigineqarsinnaavoq aallarteqqaaratta ilaa ukua inuit nipilersoqatigiit tamarmik ataatsimoorlutik imannak nipeqarput ilaa. Taava tulliit aamma allaanerusumik aamma nipeqarput ilaa. Taava pingajuit sisamat aamma allaanerusumik aamma nipeqarput. Ukua aamma kingulliit. Tamarmik nipilersoqatigiit aamma allaanerusumik nipeqarput kisianni Siiva Siivaavoq ilaa. Arlaatigut taassuma Siivap erinniaa taallialu taakkuupput kisianni nipilersoqatigiinni allaanerusunik arlaatigut suliarineqartut. Taamaalillutik taama nipaallanngortarput suliaminngaanniit suliamut ilaa. Aa. Aamma taama oqaatigineqarsinnaavoq. Tassami aamma nalunnginnatsigu tamassi immaqa immikkut nipilersoqateqartartusi aamma allanik. Nukannguaq, illit aamma nammineq saqqummersitsinikuuvutit. Pattagialerininni Siivap ilitsersortariaqarsimavaatit imaluunniit qanoq? Tassa immiussinitsinni suleqatigingaatsiarpugut Siivalu, taakku nipit sorliit patiffiit qanoq ingerlarumaarnersut taavalu aamma. Tassa suleqatigingaatsiarpugut marluinnaalluta studiamiinnitsinni. Suu. Tikki, taava ukua 2000 aallarteriikkatattoq peqatigilerpatit. Joo. Tusaamasorsuupput, legentiusarsuit. Joo. Oqangajapput Sikasakkut. Ila inerteqqutaarpalukkami. Sikasaq legendersuuvoq, nipilersoqatigiit taakkua eqqaassagutsigit. Ilanngukkavit, qanoq ippa? Aa, tassa nuannersorujussuuvoq, ima uneeqqarusuttarpara saqqummeqqaarmat Sikasakkut tassami. Tusarnaartorujussuunikuuakka inuusuttuaraallugu. Taava tassanngaanniit tassami ilanngukkama, qanoq erinatoqqat eqqarsaatigalugit nalunngingaatsiarpakka. Aa, tassa ilitsersorneqangaattariaqarsimanngilatit. Ja, tassami suu. Aa. Ja. Ja. Taak, ja. Nutaat taakku allaat taakku naqqaninngaanniit suliaraagut ukuulluta. Taanna immiussileqqaarnerput ima uterfigissagukku una erinat pileqqaarnersoq Nalaani Sungiusartarfimmi ima sammisaratsigik. Taava nassuerutigisarpara taallaat iluamik tassani paasinikuunngilakka. Iluamik tusarsaaneq ajoramik nipilersornerit kisiat ukkatarigatsigit. Kisianni aatsaat ima demolioratta nalusapajaavinik taamani atortunik nassariarlunga immiussigatta taava angalaarnitta arlaanni tusarnaartillugit. Taakku immiussarisimasakka mikrofonersulaarlugit. Taava aatsaat tassani ima taallartaa erinaalu iluamik tassani tusaqqoorsinnaalerpakka. Taama oqartariaqarpunga. Imaattoq assiuteqaratta illit nassiunnikuusatit Hans Jukku takulaarallartigit. Sumiuna immiussigassi? Tassa Stenimi, Sten Lyngimi. Sten Lynge illuarannguani. Aa. Tassa nipitaqanngillat, allaanngivikkami igaffimmi immiussisusi. Tassa. Aa. Igaffimmi aajuna guitarerpunga forstærkeri anartarfimmut ilillugu. Oo. Tassa anartarfimmiippoq forstærkeri. Taava gangimiippoq anartarfiup eqqaalaannguani Hans Jukkup forstærkeria ilaatigut imminnut noqquutilaartarnerat tusaasinnaasarparput. Aa. Kisianni tassa qujanartumik mixerisup pikkorinnera pissutigalugu taakkutitaa aamma aaqqinnikuuvoq. Ja. Suu, tassa aamma. Imaattoq. Immiussinersut uterfigeqqilaassavarput massakkut kingumut qivialaalaassagatta. SIKASA 1980-ikkut qiteqqunnerannit tusaamasanngormatali ukiut ingerlanerini tusarnaartitsinerit ikinngeqisut ingerlattarsimavaat. Kingumut qivialaarluta aallakaatitanit tigulaarissaagut. Nersornaat pingajussaat tunniunneqartussanngorpoq, tassaasorlu ukioq manna tusarnaartitsineq pikkunarnerpaaq. Nersornaammik tunniussissaaq Erland Olsen. KNR Awards Music 2006, ukiut qaangiuttut tusarnaartitsineq pikkunarnerpaaq, årets koncert, SIKASA, Siiva Fleischer. Usiuffaan taamaalissanngitsukkuluit. Siiva pilluangaaratsi. Aana. Ullunut ajornarnut. Aamma aana unnukkut kiserliuleraangavit ilaanni. Aliikkutassat. Qujanarujussuaq aamma taamani qinersisimagassi ukioq manna assut nuannisaarpugut. Taamani koncertertarnitsinni taamani annertutigisumik nuannertigisumillu pattaattarassi. Qujanarujussuaq. Piumasatsinni tassunga pisarpatsit naammattumik. Taanna minunngussappaa aamma illit tamassangatit. Eqeerilitta inuffiga. Pinernuuvoq atorlugu. Iluamik paareqquvoq. Na, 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 na. Na, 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 na. Inuusuppusi, Siiva? Ja. Siiva allanngornikuummi. Uagut kisiat utoqqaliartoq. Imaattoq. Taamani 80-ikkunni saqqummerassi maannamut nipilersoqatigiit ineriartorsimanerat eqqartorsinnaassaviuk? Qanoq ippa? Tassa taamanikkut aallarteqqaaratta, imannak eqqarsartoqanngikkaluarpoq, imannak nipeqassuugut kisianni tassa oqarnittut, inuttat taakkua assigiinngitsuugatta nipit taamanikkut pinngorpoq. Aamma uanga erinarsornera immaqa tunngavigalugu arlaatigut nipi, Sikasakkut nipaat, arlaatigut aamma pinngoriartorsimassooq ullumikkut ilaa erinarsortuugama uanga tamaat ulloq manna tikillugu ilaa. Kisianni oqarsinnaavunga, nipilersoqatigisartakkanni immaqa pikkorinnerpaajupput ukua. Taamanna oqaannaruma immaqa ajunnginneruvoq. Imannak isumaqanngilaq ukua pikkorluttut kisianni arlaatigut teknikkikkut pikkorinnerat uanga malugisinnaavara. Ila allaninngaanniit ukua soorunalimi trommertoqarnikuuvunga aamma pikkorissapilorujussuarmik kisianni ataatsimut isigalugu tamaat oqarsinnaavunga, ullumikkut nipilersoqatigisakka ajunnginnerpaatut. Ukiut 27 qaangiupput kingullermik saqqummersitsigavilli. Uninngasimavit ukiuni 27-ni? Naa, tassa ukiuni 27-ni nipilersullattaasarpugut. Tassami, erinniorneq taalliornerlu eqqarsaatigalugit. Aap. Ja. Taamanna oqartoqarsinnaanngilaq, ilaatigut tassa piffissaqaleriaraangama guitari tallimanngornikkut tigulaarlugu imannak sungiusaarujoortarpunga taava tassanngaanniit immaqa takkuttoqassuup ilaa. Taava tallimanngornikkut immaqa ataasinnguartorsimatigigaluarumaluunniit ullaakkut eqqaamasarpara ippassaq unnukkut susoqarsimasoq ilaa. Tassa taanna nangeqqittarpara arlaatigut ujartuillugu qanoq naammassineqarsinnaava. Taava suna aamma taallarisinnaavat. Aamma imaattoqartarpoq ilaatigut taallat tusaallugu aamma erinaq arlaatigut naliniarsaralugu ilaa. Tassa taamani sulerusaartarpunga. Aatsaannguaq taassuma Siiva oqartoq. Taassuma saniatigut immaqa eqqaalaarsinnaavara ila una oqariaavit uninngasimanersoq. Uani saqqummersitsinni erinnat ilai uagut tusaqqaarpugut immaqa ukiut qulit qaangiupput ila. Sungiusartarfimmilu passuterujuulersuit llui taamanikkut. Ila. Aap. Inuttut assigiinngitsuusugut. Nipilersoqatigiinni assigiinngitsuni immikkut maluginiagaqartarpugut. Maluginiarigaana teknikerip ataatsip oqaatigigaa Sikasap nipilersortarnerani tumerparpaat ikoniskiusut. Illit taanna qanoq malinniarsinnaasimavviuk? Tassami una imaat tunngaviusumik uani nipilersoriaatsinniippoq sualummik imaat saqqummereernikunik imaat erinnap imaat anersaava ataqqeqqissaarnissaa aamma ila tumerparpaat tassani pingaaruteqartorujuupput sualummik sukkassusaa taavalu sakkortussusaa tassani aqunneqartussaagami tumerparpaaninngaanniit sakkortussua, sakkukissua, sukkassua, arriissua ila. Tassa taamaattumik tassami eqqarsaatigeqqissaartarpakka imaat erinni sualummik immiutereerneqarnikoq qanoq uku suliaanersut arlaannik ilisarnaqqissaartumik ilaqarpat ilaasariaqartumik imaluunniit uanga tamaviisa aallaqqaataaniit suliareqqissinnaavakka ila tamakku tamaasa imaat eqqarsaatersuuteqarfigisarpakka. Taava aamma soorunalimi nipilersoqatigiugatta ilaannikkut suna tamaat torrallaqqissaarneq ajoratsigu immaqa ila oqartarput una aaqqilaartigu ila soorlu tumerparpaat uani immaqa ajukujuppat aallaqqaataaniit misileqqilaartigu aaqqitassaqarpoq ila tassami. Qanormi ittarpisi ilissi arlassi suliaat allatut ajornartumik aaqqeqqittariaqarsimagussiuk? Kamaattarpoq. Aningaasattoqarneq ajorpoq. Qanoq ippa? Tassami tamatta isaasalerlugu perfektionistiuniarsarisarpugut suliarput ataqqillugulu pimooruttaratsigu. Taamaattumik sunaluunniit suliaq peqqissaartumik ilerneqarnissaa immaqa tamavitta soqutigaarput. Asuliinnaq imaaliorusunnata. Taamaattumik piumasaqarfigineqartarneq taavalu aamma isornartorsiulaarneqarsinnaaneq tigusinnaasariaqarpat taamatut nipilersoqatigiit iluanni sulissaguit. Tassa aamma ineriartornerugami. Ima oqarfigitilaarneq imaanngilaq ila nakkarsaanni kisianni ajunngitsussaq anguniarlugu. Imaattoq oqarnerusarami tamakku. Kisianni ilaa kikkullutit oqartaramik imaalereerlutik. Aap. Soorunalimi aamma isumaqatigiittuaannanngilagut aamma ilaannikkut ila imaat nipigut qaffalaartarput ila kisianni suna tamarmi aaqqeqqittarpoq. Aap. Tamassimi una inernera qanoq igaasiuk? Tikki. Una aamma isumaqarpoq. Nukannguaq. Tassa ajunngilaq. Torrak. Soorunami qanoruna. Nipilersortutut una eqqaasarnikuuara, avataaniit tusarnaartumik imaalilaarsinnaasumik taanna uanga nammineerlunga amigaatigigutta immaqa oqaatigisinnaavara. Nipilersortut akornanniilluni iluaniilluni ilaanni tusaajuminaattarami susoqarnersoq ilaa tamatta sungiunnikuugatsigu una nipilersoq. Immaqa isaasalerlugu producereqarsimasuugaluarutta una imaalilaaruk, una nipangersilaaruk, taava illit uannut ilaarit soorlu immaqa tamakku immaqa. Aap. Imaassinnaavoq taakku uanga maqaasilaartarikka. Aap. Uanga ataatsimi, ataatsimi isigalugu kisianni Joo. Uanga tulluusimaarutigisorujussuuara aamma taavalu ilaa taanna tassami. Sikasap immiussaani peqataalluni ilaa. Uanga killitsigaattarpungaluunniit eqqarsaatigiinnarlugu. Aap. Hans Jukku nassiussanik isiginnaalaarta. Massakkut nipililaarlugu annikitsumik kisianni immiussinissinni assi ilaat katitsilaarsimavai teknikerit. Dejligt. Nuannissalluni suli tamaasa tusarnaassallugit angumerinnginnakku. Torrassoorpalupput. Qarlortaatit atortarsimavatit aallaqqaataaniilli. Aamma massakkut qarlortartoqarpoq. Piaaralutit imaluunniit Sikasap nipaa pigiinnarumallugu. Tassa qarlortartut qangali atortarnikuuagut, sualummik Miki Kuus Tunuussuarmi. Aamma Sikasakkut nipilersornerani qarlortaatit ilaajuartarput ila. Massakkut immiussivugut Christian Helmarimi atilik qangarsuarli qarlortartutoqarput. Taavalu aamma Peter Prehn. Taavalu trompetertoq ataaseq nutaaq. Taassuma Peter Prehnip qarlortartut Miki Kuus Tunuussuarmi suliarinikuuai. Aamma massakkut suliarai. Taakkua qarlortarnerisa immiunneri imaattoq Qallunaat Nunaanni Skørpingimi suliaraagut studiami atorsinnarluta. Taavalu taakkua naammassimmata immiussatsinnut ikkullugit. Aa. Tassa tamarsuaq taanna ilaginngilarsi qarlortartoq. Ilissi. Tassa immiusseriaaseq massakkut ila sumiluunniit ingerlanneqarsinnaavoq, New Yorkimiippat erinarsortoq New Yorkimi immiussisinnaavoq. Soorlu guitarernerit amerlanerpaat uanga nammineq studiani immiuppakka. Uanga immiussaq eqqarsaatigigaanni soorlu. Taamaaliortoqarsinnaavoq. Internettikkut nassiusilaaginnarlugit fiilit tassa ajornanngilaq. Sallutoq. Siiva Agiaq supputaasaq allaallumi torlorsorneq. Aap. Aamma ilaasut. Nalunaarutissinnut takuara. Aap. Taakkua ilanngunnerini sunaana nalunaarut tiginiarit? Taakkua Agiaq suppusaami taavi uagut nutsugiga ila aappi. Imaattoq atukkatsinni kingullerpaami taakkua atorneqarput. Taanna erinarsunga ila sallaattunnguugami. Aamma tumerparpaaqanngilaq. Kisianni guitariinnarmik taavalu nutsugiaq Agiarlu. Taavalu aamma Nukannguup pattappalunnera. Taakkua kisimik atorpagut. Aa. Tassa taamaalillugu una taanna ila sakkortoorujussuarmik ilaatigut periartaratta, naggataatigut sallaattunnguamik naatinniarlugu taanna aamma suliaasoq. Aa. Suu, aa. Tassa piffissarput aasiit naalereersoq oqarfigitippunga. Tusarnaartitsikkajuttarput taamatut saqqummersitsisut, ilissi qaqugu? Qanittukkut. Ja. Qaqortumi. Qaqortumukassuugut. Februarip aappaaniunnguatsiarpoq. Aappaani. Suu. Aa. Taava aamma maanimi Sinerissamimi. Tassa Sisimiunukartussaavunga aamma marsimi. Marsimi. Taavalu aamma Ilulissiartussaalluta kisianni imaattoq immiussinitta taanna tunngavigalugu suli piareersaanikuunngilagut sumut arlaannik angalanissatsinnik. Aamma takkukkumaarput tamakkua tamarmik. Aa. Naggaterpiaatigut oqaatigilaassavarput CD-nngorluni saqqummerumaarmat. Ila, kisianni killilimmik. Kisianni aamma nuussuanngortussaavoq. Ja. Pinngorpoq aamma saqqummerumaarpoq. Ja, ja. Sikasami nipilersoqataasut tamarsuassi qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Qilanaarnaqaaq taanna tamakkerlugu tusarnaassallugu. Aappi. Illeq tassa unnuk manna tamaanga killeqarpoq marlunngorpat. Aallakaatitsilerutta timersullammassuit pulaartorineqarumaarmata qilanaartuutitut oqaatigissavara unnuk naalluarisiuk.